bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil gui̱ŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ɛ ruac dan ban nuŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ ruac yɛ ci rɔɔdɛ la̱a̱n kɛ kɔr gua̱a̱th pay wä. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ Makuei Lueth rɛy wec kä South Sudan kä parliament kiɛ duel ɛn Bor. Ɛn ɣöö mëë ci IO mëë cikɛ jiɛɛn rɛy duɔlä gua̱a̱th ëë ca lat ɣöö dee yio̱w dee kɛ rep. Ci kumɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö dee yio̱w dee kɛ rep kɛ 40%. Kiɛ 40%, duŋni ca lat ɣöö 400%. Ci IO jɛ lat ɣöö ɛn rep dee rep la̱a̱t diaal rɛy wec kä South Sudan dee ra 60%. Mi cua lo̱k kum South Sudan mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn mëë ca bi lat wut cɔal kɛ Makuei Lueth ɛ cɛ ben na mi tekɛ dääk mɛn ca lat thɔŋ mi Makuei jɛn ni SPLM-IO däk kɛn mal dan go̱r kɛ ɛn ɣöö dee la̱t rɛy wec kä South Sudan kiɛ kueny gui̱n mɛn dan dee ben. Cɛ wee ɛn kumɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱cɛ mɔ, mɛn ca la̱t Salva Kiir Mayardit ko cɛ jɛn bɛt jɛ dɛ mɔ kiɛ yio̱w tɔ̱ cɛ kɛ tha̱a̱ny tin ba rep naak kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 wä kä ruɔ̱n 2024, cɛ wee cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ruacdan ca lat ɛ Makuei Lueth ca jɛ loc gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ram kɛl ɛn dan la secretary kä muktab ɛn dan ɛn te Doctor Riek Machar Teny te thi̱n. Banɛ mɛn dan ca kulɛ lat ɛ jɛn ram dan la secretary kɛ ŋäc kɔnɛ kɛ jɛn kɔr ruaacni ti̱ti̱. Thilɛ mi ci kɛn a loc kiɛ thilɛ mi ci kɛn a lat ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë lat kɛ ruaacni Michael Makuei kä media ni kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ kɛ ci IO cɛ jiɛɛn rɛy duɔl mɛ naan duɔl kɛ kä ci IO kä ruaadɛ cu mɛni buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn ti la party ni tin kɔn in ca ruacɛ ca lat ni ti kɔn tin guɔ̱r kɛ Salva Kiir tëë ciɛ lɔk. Jɛn ɛ ruacɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca lar Makuei Lueth ɛ jɛn dan ba liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Pok Both ɛ lat kiɛ ram dan la IO press secretary kä muktab dan ɛn ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny, cɛ lar nɛnɛ. Cɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi nyuuth ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn tekɛ li̱eŋ thi̱n ruacɛ dan cɛ lat kɛ jɛ. Ci IO jɛ lat ɛn ɣöö ruac ɛn ca lat ɛ Makuei ciɛ thuɔ̱k. Mɛn ciɛ thuɔ̱k jɛ jɛnɛ. A jɛnɛ nɛnɛ. Kɔn mɛn go̱o̱r nɛy yɛ ɛn ɣöö ba la̱r rɛy wec kä South Sudan, ci ɣöö tɔ̱ bi nɛy ji̱ South Sudan bi nɛy kɛ jakä jaak, bikɛ nɛy nhɔk. Duŋni ɣöö tëëkɛ buɔth mi te te thi̱n rɛy wec kä South Sudan mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ woc. A jɛn dan ɛn go̱o̱rkɛ. Duŋni ɣöö ku kumɛ kuɔcɛ lɛ lo̱k. Ɛ ruacɛ dan ca lat ɛ ram in cɔal kɛ Makuei, ci thuɔ̱k cɛ jɛ lat nɔnɔ. Ɛn ram dan ɛn cɔal kɛ Pok Both kiɛ ram dan la secretary kä muktab Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Nɔmɔ ɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat, ci kɛn ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ jak ni tin kɔn tin ci ruac ko ci IO kiɛ mi lät IO ci ɣöö tɔ̱ dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan, duŋdɛ go̱r kɛn ɣöö ba kä guɔ̱ɔ̱r ɛ kumɛ kiɛ ni tin kɔn tin la South Sudanese. Mi cua ji̱ go̱o̱r nɔmɔ ci thuɔ̱k, kɛn ɛn IO diɛɛri kɛn kɛ ta̱a̱ tëëk mi naan kiɛ ciaŋdan tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, cɛ kɛ mi ca lat ni ɛ Pok Both, ram dan la secretary rɛy muktab kä Vice President Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ nɔmɔ, ɛ jɛ ruacɛ dan ci kɛn ɛ loc kɛ kui̱ Michael Makuei Lueth ɛn ɣöö kɛ ruac yɛ cɛ lat, imɛn ca lat IO i̱ mi jiääk. Ɛ jɛn ca kulɛ jiök ɛn täämɛ ciɛ jɛn. Nɛy go̱o̱r nɛy ni ɣöö bi buɔthdan te rɛy wec kä South Sudan bɛ thuɔ̱k. Nhɔk nɛy ni ɣöö bi buɔth bɛ thuɔ̱k, bi na wä rɛy election kä kiɛ kueny gui̱i̱ni ɛ gɔaa a thiriɛk. Kɛn ɣöö dee security kiɛ ga̱ŋ dee jɛ la̱th lät kɛ kui̱ election kä mɛn ba nööŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ci kɛn ɛ lat mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi notification bell kiɛ luthɛ dan la tuany kɛ kɛ ɣöö bi lɛr bikɛ cop kä ji̱, cu jɛ min par wec kɛ ɣöö dee riɛ tuany. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil gui̱ŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.